Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaluna ocho di desèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku boso ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna ocho di desèmber. E título ta Akusashonnan. Lesa e historia di e tribunan ku tabata regresando den Josué bintidos, nuebe te ku binti. Ki akusashon e tribunan di wèst di Jordan ta hasi kontra e tribunan di oost di Jordan? Te na ki grado e akusashon aki tabata hustifiká? E ta bisa, I e yu hòmbernan di Ruben I e yu hòmbernan di Gad i mitar tribu di Manasés a bolbe kas i a bai for di e yunan di Israel na Silo ku ta keda na e tera di Kanaan, pa bai tera di Galad, i e tera ku nan a haña komo nan propiedat, kual nan a poderá di dje, konforme e òrdu di señor pa medio di Moisés. I ora nan a yega na e region di Jordan ku ta keda na e tera di Kanaan, E yu hòmbernan di Ruben i e yu hòmbernan di Gad i e mitar tribu di Manasés a traha un altar ayanan, banda di Jordan, un altar grandi impreshonante. I e yunan di Israel a tende nan bisa, Mira, e yunan hòmbernan di Ruben i e yu hòmbernan di Gad i e mitar tribu di Manasés a traha un altar na frontera di e tera di Kanaan, den e region di Jordan, na e parti ku ta pertenesé na e yunan di Israel. I ora ku e yunan di Israel a tende esaki, henter e kongregashon di e yunan di Israel a reuní na Silo pa bai bringa kontra nan. E ora ei yunan di Israel a manda Fidnes, yu hòmber di Saserdote Eleazar, serka e yu hòmbernan di Ruben i e yu hòmbernan di Gad i e mitar tribu di Manasés, na e tera di Galad, i huntu kuné dies hefe, un hefe pa kada kas di famia di kada un di e tribunan di Israel, i kada un di nan tabata kabes di kas di su tata meimei di milnan di Israel. I nan a bin serka e yu hòmbernan di Ruben, i serka e yu hòmbernan di Gad, i serka e mitar tribu di Manasés, na e tera di Galad, i nan a papia ku nan, bisando, Asina henter e kongregashon di señor ta bisa, Ta kiko e akto infiel aki ta ku boso a kometé kontra e Dios di Israel, ku awe boso a bira bai i a stòp di sigui señor dor di traha pa boso mes un altar, pa rebeldiá awe kontra señor? E inikidat di Peor no ta basta pa nos, di kual nos no a limpia nos mes te dia di awe, i pa motibu di kual e plaga a bini riba e kongregashon di Señor, ku awe boso mester bira bai i stòp di sigui Señor? I lo sosodé ku si boso rebeldiá kontra Señor awe, mañan e lo rabia ku henter e kongregashon di Israel. Sin embargo, si e tera ku ta boso propiedat ta impuro, anto krusa bin na e tera ku ta propiedat di Señor, kaminda e tabernakel di Señor ta keda, i tuma propiedat meimei di nos. Solamente no rebeldiá kontra Señor, ni rebeldiá kontra nos dor di traha un altar pa boso mes, fuera di e altar di Señor nos Dios. No ta asina ku Akan, yu hòmber di Sera, a aktua infielmente pa ku e kosnan bou di maldishon i ku furia a baha riba henter e kongregashon di Israel? I e hòmber ei no a peresé su so den inikidat? Kontrali na e versíkulo unu, kaminda e tribunan Na e parti oost ta yama segun nan forma usual, tribu di Ruben i tribu di Gad, etc. Aki ta usa un ekspreshon diferente, yu hòmbernan di Ruben, yu hòmbernan di Gad, Beibel Santu, i e mitar tribu di Manasés, ku ta na kontraste ku e yunan di Israel, Josué bintidos, diesun, i asina representando un un entidat diferente. Den e relato E ekspreshon henter e kongregashon di Israel ta referí solamente na e nuebe tribunan i mei di wèst di Jordan, suprayando e separashon ku a surgi entre e dos gruponan. De echo, e pregunta sentral di e storia ku ta sigui ta si e tribu na e banda oost di e riu por ta konsiderá komo israelita. Nos ta spera un konklushon suave di e historia. Sinembargo, tenshon ta surgi ora ku e tribunan for di oost ta informá di a lanta un altar na Jordan. E teksto aki no ta ofresé ningun motibu pa e akto. E no ta deskribí tampoko e funshon di e altar òf aktividat spesífiko relashoná kuné. E abiguendat tokante nifikashon di e altar aki ta oumentá mas ainda si nos opservá e flashback di e promé krusamentu di Jordan den kapítulo tres i kuater, kaminda henter Israel a drenta na rant di Jordan pa krusa e riu pa drenta tera firme di Kanaan. Aki un parti di Israel ta yega na e region di Jordan, pero awor pa krusa e riu den direkshon kontrali. Den tur dos kaso un struktura di piedra ta lanta. E promé a sirbi komo un monumento, miéntras ku e di dos ta persibí komo un altar impreshonante. E pregunta ku inevitablemente ta bin na mente ta, Kiko e piedranan aki ta nifiká kompará ku Josué kuater, seis i bintidos? Nos trese ta bisa, Laga esaki ta un señal meimei di boso, pa ora boso yunan puntra despues, bisando, Kiko e piedranan aki ta nifiká pa boso? E ora ei boso lo splika boso yunan, bisando, Israel a krusa e Jordan aki riba tera firme. E altar aki ta traha pa sakrifisio òf e ta solamente un monumento? E otro tribunan aki a kuminsá bira infiel kaba? Falta di konsulta ku Josué, Eleazar òf lidernan di e tribunan ta krea espasio pa mal komprondementu ku potensial por kondusí na konflikto teribel. Na kiko Hesus i Pablo ta referí ora nan amonestá nos pa evitá di husga otronan? Bo ta bai lesa Lukas seis, 37 i Juan shete, 24 i Promé Korintionan kuater, sinku. Dikon ta asina fásil pa kore yega na konklushonnan robes tokante e motibu di otro hende? E ta bisa, No husga, i boso lo no wòrdu husgá. No kondená, i boso lo no wòrdu kondená. Pordoná, i boso lo wòrdu pordoná. No husga segun aparensia, ma husga ku huisio i hustu. P'esei, no sigui husga promé ku tempu, ma warda te ora Señor bin, kende tambe lo trese na kla e kosnan skondí den skuridat i deskubrí e intenshonnan di kurason di hende, i e ora ei kada hende lo risibí su elogio for di Dios. Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta esun di djaluna ocho di desèmber. Mi a bisa bo, kada un ta un akusashonnan. Mi a kaba, mi a kumpli ku e parti di mi, mi ta verwacht abo tambe ta bai kumpli ku e parti di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali, semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu, ku e mesun sheitu di tur dia. I keda di chun, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awor, despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.